bulan. Marwah Aceh mesti diselamatkan. Islam, meunyoe andai kata Aceh hana seulamat, Islam di Asia nyoe akan gadôh. Hék that ka geupeujuang bak geupeusyahadat ureuëng. Geubeudôh Teungku Chik di anjong, geupasang badan ateueh nama keupribadian geuhnyan. Geumohon bak Allah Taala ateueh nama pribadi. Ya Allah, bék neupeumalée Islam. Meunyoe malée Aceh, malée Islam, ya Allah. Lôn mohon kon untuk pribadi, tetapi untuk kepentingan umat Muhammad, ya Allah. Jadikan ini makanan sebagai emas, jadikan itu pasir sebagai perak. Watée kafé reuncana ini jak goyang ekonomi Islam, lakée ma, ka lheueh Inggréh jameun. Itamong keunoe u Aceh, ijak geureutak ureuëng Aceh, ijak lakée bloe saboh sagoe nanggroe Aceh. Deungon cara gara-gara na geumutang péng BU lé Raja Aceh baroe jih, lé Sultan Johan Mughiyat Syah. Sultan Alaiddin Johan Mughiyat Syah na geumutang bak Inggréh BU. Teulat geubayeue, ibeudôh Inggréh diancam keurajeuen Aceh. Ipeugah meunyoe han ék geubayeue icok nanggroe. Geubeudôh Raja Aceh geujak meungadu bak ulama. Lé Teungku Chik di anjong geucok keusimpulan, marwah Aceh mesti diselamatkan. Islam, meunyoe andai kata Aceh hana seulamat, Islam di Asia nyoe akan gadôh. Hék that ka geupeujuang bak geupeusyahadat ureuëng. Geubeudôh Teungku Chik di anjong, geupasang badan ateueh nama keupribadian geuhnyan. Geumohon bak Allah Taala ateueh nama pribadi. Ya Allah, bék neupeumalée Islam. Meunyoe malée Aceh, malée Islam, ya Allah. Lôn mohon kon untuk pribadi, tetapi untuk kepentingan umat Muhammad, ya Allah. Jadikan ini makanan sebagai emas, jadikan itu pasir sebagai perak. Anoe geukot di pasi, singoh beungoh perak jeuet. Baroe jih. Neudeungoe lé, baroe jih nyoe bék nak kot anoe singoh idéh. Makanan nyang na lam tabak meuubah jeuet keu méuh. Putra na nyang makan, putra nyang meuubah keu méuh. Makanan nyang na lam tabak hadiah raja. Lé Teungku Chik di anjong dihadiah keu gobnyan kueh. Watée geuhadiah balek keu raja ngat ijak bayeue utang, méuh. Putra asoe tabak nyan beu, tabak-tabak beurubah jeuet keu méuh, asoe tabak mandum méuh. Meuseuka saboh tabak, man saboh tabak aju méuh. Neuci bayang meuseuka saboh tabak jeuet keu méuh. Padum yum hana teudoh peugah. Nyan méuh murni ata jeuet keu droe. Kon ata takuah. Na geujok lam tabak bhôi eungkôt. Geujok bhôi, watée dudoe jeuet keu méuh. Ubena raya, bhôi eungkôt jameun ubena. Tujoh tapajoh, dua gohlom habéh. Keu karah jameun, ubé-bé boh u. Mandum jeuet keu méuh, baroe jih. Ban geungieng méuh jai that-that, geupeuék utosan keudeh u Inggréh. Padub utang kah, ngat kubayeue. Watée ijak awak Inggréh ipike pura-pura. Geutanyong padum utang saboh tabak geujok méuh. Glah utang. Dudoe le that peue ipeugah lé raja Inggréh geulakée bloe. Nyan kah lagée bajée nyan ju bék lé kasot kupiah padum yum keuh. Baroe jih. Uroe nyoe ureuëng Aceh, kon ureuëng Aceh tok. Ureuëng Islam nyang na dalam donya nyoe uroe nyoe ka meuklé éb. Pakon? Geutanyoe uroe nyoe ka salah persepsi. Ingieng lé kafé baroe jih. Pakon ilée ureuëng Islam nyoe sabe-sabe diprang, sabe-sabe han talok. Masa Abu Lahab kon. Teuntra meuleumpah jai awaknyan, péng le awaknyan, Umar bin Abdissalam bukan orang biasa. Sadub kaya Umar bin Abdissalam dengan Utsman bin Affan. Meunyoe dalam Islam peurtama watée awai Utsman bin Affan, ureuëng kaya nyang bi dana untuk lawan kafé. Meunyoe dalam kawan Abu Lahab, teumasok nyang bantu Abu Lahab, nyang mengucurkan dana peperangan, Umar bin Abdissalam. Gawat-gawat that péng bagi lakée bloe ureuëng. Tetapi hana pernah meunang kafé. Pakon? I kafé diandalkan kekuatan satu. Ureuëng Islam geuandalkan semuanya. Nang keujeuet